kukhona abantu abangeke bayibone into kaThixo ekuwe because there is an identity invested in you by God but is hidden from them till the right time. KunoDavide oke walwa nengonyama nebhere ehlathini abantu bengaboni kanti usazolwa noGoliath abantu bebhekile. And xa ungumntwana kaThixo one-calling learn not to question God kakhulu because kukhona indawo azokusa kuzo zivele as serving a different purpose kanti zizele enye purpose. Let me explain. Lithi iBhayibhile uDavide uke waziwa njengomuntu obane esiya ehlathini eyokwelusa. Now abantu babesazi into okubana uyokwelusa pha and akukhonto uDavide ayibenefitayo, only the animals benefit because ziyadla kanti kuyokwakhiwa iwarrior. Lithi iBhayibhile ehlathini khonapho wake walwa nengonyama, walwa nebhere abantu bengaboni. Now xa sele efuna ukulwa noGoliath abantu bebona bayaqala abantu bathi kanjani because you are the youngest nakubafowenu wena awunokwazi ukwenza leyo nto. Kanti abazi into okubana ngabana thina besibheke uDavide onyuka intaba eyokwelusa okanye eyodlisa iigusha zakowabo, kanti kunoDavide ofike wakhiwa nguThixo ngokuthi alwiswe nengonyama nebhere. Now uDavide ngathi ndiyayibona inhliziyo yakhe yayinobuhlungu ukuthi ndingotheni mina lento ndimndodo welusayo. uDavide noba zikhona imini ezazimane zimfikela apha fikelwa bubuhlungu because onyana babekubonyana bodwa kwabo kodwa he was the only one owayeselusa. Now uDavide lalingafika ixesha lapho khona ngamquestion uThixo, but ngifuna ukuthi uThixo ungamquestion kakhulu xa ngabubiziwe because kukhona indawo azokusa kuzo zivele ziserve enye purpose, zivele uselusa kuzo kanti kukhona into eyakhiwayo kuwe. Now xa selufika phakathi kwabantu uzolwa nebhere uzolwa noGoliath abantu bamangala uThixo sele kubeka phakathi kwabantu uzolwa noGoliath bathi hayibo Hazel kaloku ungulosikwaziyo uhlala nathi kanti uThixo kunendawo apho ake wandakha khona bengazi, kunendawo apho ndike ndakhiwa khona ndayiwarrior abantu bengazi, kunendawo apho ndike ndasuka khona nami ndaquestion uThixo Thixo ndisendaweni ebuhlungu kangaka kutheni kanti uThixo uthi no wena ubheke enye purpose kanti ndizokwenza enye purpose. Now kukhona indawo azokusa kuzo uThixo xa ubiziwe ufike abantu babone ngathi uyokwenza enye into kanti uThixo uyokwakha umuntu wakhe. Uthi xa seluzolwa noGoliath phambi kwabo abantu bamangale bathi hayibo kanti lithi iBhayibhile wathi xa phendulo uDavide uthi uba lo Thixo ngulowo ke wandiliswa kanye nengonyama nebhere ehlathini uzolwa naye uGoliath apha phambi kwethu. Lithi iBhayibhile wase uDavide xa sele enikwa iprotective shield nguSawule ethi hamba kuyo, lithi iBhayibhile wathi ziyandehlula ziyandisinda because wayengadingi iprotective shield za physical. Lithi iBhayibhile wamnika into zokweqhuma umzimba wonke ukuze ezohamba ayolwa kanye noGoliath. Lithi iBhayibhile wathi ziyandisinda ndiyeke. Lithi iBhayibhile wathatha isikhwama sakhe sokwelusa wasefaka amatye amahlanu wathatha intonga yakhe waqonda kuGoliath. Lithi iBhayibhile wathi owami uThixo ngulo akazukwazi into okubana ngabana wahlazisa amaSirayeli uthi ndiyowabonisa amaFilistiya ndiyobhekana naye lo wamFilistiya. Lithi iBhayibhile wasethatha ilitye wamgibisela latsho kuye enhloko. Lithi iBhayibhile wasewa phansi nawo lo mFilistiya wayemkhulu to an extent that amaSirayeli onke ahwaqela buye umva ngendlela wayemoyika ngayo kodwa wathi uDavide egameni lenkosi mina ndiyaya kuye, uthi egameni lenkosi ndiyaya kuye. Xa efika kuye wafike wambulala abantu bayaqala bayamangala because bebebheke uDavide onguntondo kanti kunoDavide owakhiwe ehlathini abantu bengazi. Now number 1, do not question God kakhulu xa ngabubiziwe because kukhona indawo azokusa kuzo wena ungazi ukuthi uyoperforma a certain purpose kuwe. Okwesibini kukhona abantu abangeke bayibone into kaThixo kuwe because uThixo akakubeki kwixesha lokuba ulwe noGoliath bebhekile. Now be careful of those things. I-message jam these days is for people who are called. Know those things. Ngosinisekelela. Amen.